salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalagan nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Hello. Maray na pagkahapon sa gabos ng mga parantabay. Aldaw rin Lunes. At sa 6, ang bulan ng Disyembre 2021. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Si Kuya A, wara pahasta sa ngunya. Nasa pila pa si Kuya A. Mapatudok kaya siya ngunya. Mapabakuna si Kuya A kontra COVID-19. Halat-halaton talang po si Kuya A. Anyway, ini po si Jenny Matthew Balyoran and welcome po digdi sa to yung programa kunya na pagkahapon. Ini po ang panibagong edisyon as in presentasyon kang programa kang Usapang Pamilya. Nasa pag-validate pa mga personahes kan Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga kwalipikadong benepisyaryo kan Unconditional Cash Transfer o ito pong pinag-aapod na UCT. Ini ang pahayag kang nasabing ahensya kung sinipinaliwalag ninda ang importansya kan mga datos kan sarong persona tanganing na makasabay sa tatauanan cash card kan Land Bank of the Philippines. Sigun sa DSWD Bicol, ang mga makakaresibinin grant po ang taon 2018 na may kapot na notification na daipang nabibisita kan sa indang mga empleyado ang pigaabisuhan na magpasiring sa opisina kan sa indang MSWDO o CSWDO sa good sa Disyembre 8, 2021. So sa mga nakaantabay po na beneficiaryo kay ni Unconditional Cash Transfer o itong UCT, data po paglingawan na kita po magduman sa respetibong opisina kang sa indong MSWDO o CSWDO sa good po yan sa Disyembre 8. Pwede mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. 0938-891-5475. Marahay na pagkahapon sa gabos ng mga nakaantabay, ang mga rayaw na sa indang harong, at sa tuyang mga padabang senior citizen, kamusta po kamo? Laomi na sana po nasa marhay kamong kamugtakan mo niyan. Kamusta kamo, maugma ba? O may mga namumundo? Ang iba excited na. Kasi ang bulan kang Disyembre, sabi nga ni, ini ang bulan asing panahon kan sa tuyan. Pag-resibin ng regalo. So iba excited sa bonus. Kuya Jun, excited ka na? Baya, isa na uyan, igwa ka mambagang baduya. Na-sponsoran ka ngunyan ki baduya. Live man po kitang ngunyan na sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtakan sa indong komento, suwestyon o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon. Ang sa tuyang tema ngunyan na pagkahapon iyo ang may kinaaraman po sa pagiging onesto. Kang kasusarong aldaw, nakaulay minina Kuya A. Si Sir Nonoy Locsin. As in, nagheras siya kan sa iyang mga insights manunungod sa pagiging onesto kay sarong tao, lalo na po niya na panahon ng pandemya. Si Architect Lawrence, good afternoon. Nakatutok man yun na pagkahapon. Iyo po ang may kinaraman sa pagiging onesto sa laog kang pamilya, sa satuyang mga amigo asin amiga, maging sa trabaho, 'di ba? Sa roda po mga paraan tabay sa importanteng aspeto kang
sa tuyang mga gawi-gawi sa buhay, iyo po ang pinag-aapod na pagiging onesto. Saruman po ini sa parte kang family values na hasta sa ngunyan, iyo man po ang pinag-adaptar asing pinagsisikapan ka sa tuyang mga magurang, di ba? Na maitukdo sa mga aki ang marahay na pag-uugali, lalo na po sa laog kang pamilya. So, sabi digdi po, ang pagiging honesto da kag sarong tawo, saro da po ining importante na family values na pag ang sarong aki mantang nagdadakula na, nagiging dakulang bagay po para sa sainda na maging honesto. Tangani pong maging mas marahay pang tao, 'di ba? Alagad sabi po ni Sir Nonoy, ang honesty da po sa laog kang pamilya must work both ways. Parents and the children or the kids, 'di ba? Kaya nga ni sabi duman mga paraan tabay, kung siguro kamo igwa po ni gustong iheras digdi sa satuyang programa ngunya na pagkahapon, feel free po na mag-upload, mag-text, 'di ba? Kung igwa po kamo ning mga eksperyensya sa laogan sa indong harong na nabalo ang pagiging honest nindo, 'di ba? Communication da po mga paraan tabay sa laog kag family values is the key. Nata daw ito. Sa laog da po kang pamilya, dapat da po kita maging open and truthful with each other. Tanganing mas maging magayon pa ang pag-iribahan sa laog kang harong. Alagad kung kamo po ang haputon, lalo na sa mga magurang na nakatutok po niya na pagkahapon, paano po an sa indong paagi tanganing maitukdo nindo sa indong mga aki ang tamang pag-uugali, lalo na po ang pagiging honesto, di ba? Kung kita da po igwang problema sa laog kang pamilya, dai po dapat na iistoryata ang sitwasyon taman sa ibang tao, lalo na po sa ibang miyembro kang pamilya. Dahilan sa ano kaya ang posible na pwedeng maging epekto kayan. Imbis da po na masolusyonan, pwede da pala na mag-cause sa iyan ng conflict, di ba? Okay, sabi ni 434, marahay na pagkahapon Ate Jen. Okay, welcome back da. Thank you so much. Nabalo ang sakuyang pagiging honesto kang ako po nakapurot ning kwarta sa tinampo. Ibinalik ko po ini sa pulis asin may naibalik sa tamang may tag sa diri. Okay. Wow, very good. Sana dakol pa ang persona na maging arog mo po, 'di ba? That's why sabi digdi mga paraan tabay sa tuy ama na naguno na pag-aadal, ang pag-inganyer da po sa tuyang mga aki na taramon asin ipahayag ang katotohanan. Minsan da po bako yan pasil. Pero dapat da po maipasabot sa mga aki kung ano ang magayo na epekto kang pagtaram ning totoo, pagiging totoo sa sadiri, 'di ba? Kasi sabi nga ni, ako experience ko man, maski sa iba, pag nahihiling ta, diba? Maski ika na nagdadangog mo niyan, pag ika nag-uutik for sure na stress ka, diba? Di ka nangingiturong kimaray. Nagpaparaisip ka kung nata ka napautik sa sarong bagay. O nata ka nakagibuki bagay-bagay na arog ka ini na maraota sa imong kapwa. Ayan, oo. Nag-message si Kuya A, nasa pila pa da siya. Ayan, so halawig talaga po ang pila pag arog ka yan. Pero sabi nga ni Kuya A, sige sana makakahabol kung makakahabol, di ba? Okay. Sabi pa digdi ni 435, marahay na pagkahapon Ate Jenny, pabati man kami sa Barangay Bitaano, kang Legazpi City. Nakatutok man digdingo niya, maray na pagkahapon sa mga taga Barangay Bitaano. Ayun,
si 224, siguro po ang pagiging honest, marahay na ugali iyan. Kung kita mismo totoo sa satuyang sadiri, bako lang po totoo kita kung may nakakahiling na ibang tao. Iyo po, agree ako dyan sa sinabi mo. Siguro kung dai talaga kita magiging totoo sa satuyang sadiri, sabi ba digdi? Nothing in the world is constant daw, mga paraan tabay, di ba? So, gabus man na bagay, nagbabaago. As in, nagkakaigwaning pagbabaago. Alagad kung mabubuhay kita na bako kita totoo sa satuyang sadiri, maabot sa panahon po, mga paraan tabay. Sabi kay ining texter ta na bako man kita maugma. Okay, sige. O, tagtaod po, igigrit ta yan. Okay, so saruman sana po sa gusto tang tawanan ning punto ngunya na pagkahapon digdi sa tuyang tema, iyo po ang kita po kung ano man po ang sa tuyang mga problema na pinag-aagihan, lalo na po ngunya na pandemya. Sabi po ni Sir Nonoy Locsin, ang pagiging totoo daw po, ang pagiging honesto ta, lalo na po sa loob kang pamilya, sa tuyang mga karelasyon, kung igwa kita or kung igwa kitang agungon yan, di ba? Dakula pong bagay. So we strive for a positive public opinion because we have started to believe that we are what people think we are. Okay, tama ka po dyan, sabi ni 228. So minsan talaga po nakadepende kita sa reaction, as in opinion kang ibang tao. That's why nagkakaiba kita ning paagi para baaguhon ta ang satuyang sadiri. So parang pigtatry ta na i-hide so reality sa kinaba na bako man ko ta kita dapat duman. So saro lang po digdi, dapat po kita maging totoo, maging honesto, as in communication po sa laog kang pamilya ang dapat lang pong gibuhon, tamang pag-uuron tangani maski po sa mga aki maadaptar ini, as in maski magluwasin da sa indang harong magklase, magkaigoning trabaho or makaibahan sa indang mga amigo-amiga, totoo po sinda sa luwas. As in yaon po ang family values na hasta sa ngunyan, iyo po ang pinagtatauaning doon ka sa tuyang mga, lalo na po sa Commission on Family and Life, di ba? Ayun. So, good afternoon po sa Indo dyan sa mga nakatutok man. Okay, mabalik kita. Oras, 2:30 ng pagkahapon. An oras hatod sa Indokang San Mig Light, 100 calories lang, magaan sa tiyan, drink responsibly. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyuhan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang
Kilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. McDo Everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaiha, mag-irigis magugma, tanga ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kapredo,
Mat Native Lechon. Minapaabot ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Laom kan sa muyang manihamiento na dai mawaraan pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang pagsarig sa mahal na Diyos sa taho kan pandemyang COVID-19. Hale sa Yang Mat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano ning paglaom sa pagsabat niyato ning bagong taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yang Mat Lechon, Paulate Street, Ginubatan Albay, Rizal Street, Ginubatan Albay, Yang Mat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, asin soon to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Gaano ka kakusog? Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Sa imong baga, nagaabang, naghahalat hanggang umabot ang oras na magluyaan sa imong resistensya, magigimatasinda asin madaranin kahilangan. Ika aabuhon asin kakalinturahon sa dai masabutang rason o maniwang maski dai man nagpapaniwang o kaya sa banggi naman pirmi di daraplos. Kung dagos-dagos ang saro sa mga sintomas na ini asin mag-abot na nin 2 semana, magpa-check up tulos. Huli tibaad nag-aatake na ang dating nagkakaturog na mikrobyo. May TB naman na wara ki arog kaining sintomas asin nag-aatake man sa ibang parte arog kan sa imong liog, tulang, tulak, utak. Ang TB nabubulong. Mas atab maaraman kung TB man nanggad ang kalaban, mas marhay ang magiging burulungan asin madali ang pagbuelta kan kusog kan lawas. Ngani maging TB-free, pa-check up tulos. Yan ang dalan sa bago mong kusog. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ako po si Bibi Chain A. Somayang. Ako po si Remigio Llamas before. Stacy Jacob. Rodel Noda po. Ako po si Mrs. Marido Santua. Maria Teresa Mustas. Ako po si Patrolman Marchil Contapay. Po si Antonio Borcan. Teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang tinurok po sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sinovac po. Pfizer Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Marina, magpabakuna na. Sarong pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pasa na, masiramon na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Hoy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White.
Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na at labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago! Ano nga ning bago? Uni ang bago! Iguaning midbid sa lugar o iguaning midbid na lugar ngunyan sa Paris kung saan ang mga Pilipino pwedeng magduman sa Aldao ni Domingo para mag-relax as in enjoy ang authentic Pinoy food trip, arog kang fishball, kwek-kwek, hotdogs, kikiam, barbecue as in iba pa. Ang mga preparatianda come and go sa Park de Boulogne para sa mga bisita mantang maabot sa gatos ng mga Pinoy ang nagtitiripon. Para sa street foods, available man ang mobile karaoke, mantang iguaman in home cooked meals arog kang sisig, dinuguan, kare-kare, asin pansit na ipigpapabakal 5 to 10 euros per tub. Sinabi ni Raquel Reyes, 36 anyos, na 15 taon na siya naka-star sa nasabing nasyon, mantang ininaan sa iyang naging hanap buhay. Ang mga imported vegetables, arog ang ampalaya leaves, string beans, asin kangkong, makukuha man sa mini market kang Park de Boulogne. Yan po ang bago. So magayon po ining hanap buhay kay ni Raquel Reyes sa Paris dahilan sa ini pong tambayan duman kang mga Pilipino. Saro po sa nagiging paagi para ma-unwind as hindi man masyadong mamiss ka mga overseas Filipino workers ang buhay digdi sa Pilipinas, lalo na po ang mga pagkakaan, di ba? So, kung maglibot-libot kita digdi sa tuyang palibot, tampok po ang mga street foods. Yaon ng kwek-kwek, kikiam and everything. So, bibihira sa ibang bansa na madara po ang arog kainin mga pagkakaan. So, magayon ang arog kainin na kung ano po ang ginikanan ta or hinalian ta sa tuyang lugar na idadarata po sa tuyang lugar man na pwedeng dumanan as in naiheras tayo ni, diba? So, magayon nita na ipopromote pa ang mga kumbaga mga Filipino foods, diba? So, yan po ang bago. Kamusta unta muna sa tuyang mga panantabay sa tuyang Facebook Live? Okay, hi na yan. Si 346, marahay na pagkahapon pabati man po kami digdi sa San Roque, Legazpi. Okay, tataod lang po igwa kita ni 50 pesos worth of load. Hatod po sa tuya ni Nong Meat Shop. So, alat-alaton ta lang, maghanda na kamo kung igwa kamo dyan ni mga pang-upod. Pwede kamo mag-upod taod sa 0938-891-5475. And hello muna kay Heidi Medallion Buemia. Marina hapon, Miss Jen, and sa lahat ng mga viewers and listeners ng Usapang Pamilya. And si Alma Lauta Llamera Banya. Maray na hapon po, Ate Jenny. Ako po kaya, apat ang aki ko, dai pa pong barang day pa po barang nakakalaog sa 4-piece. Wala man pong trabaho si Agom, tios man po kami. Ayun. So, igwa po kitang inaapod na parent leader sa kada barangay na ipigtaltag dyan ang DSWD sa pakikipagtabangan sa indong MSWDO o CSWDO. Kung sa hiling mo po, karapat dapat ka na maging membro kang 4-piece, igwa ka pong apat na aki as in TOs, day ka mong trabaho. Makipag-coordinar po ka mo sa indong parent leader. Igwa po dyan na sa indong barangay. And ang parent leader, makikipag-coordinar man sa tuyang sa opisina kang DSWD.
And kamo po mag-undergo ning assessment. So sabi nga ni day man po ning maraot sa pagbalo. Sabi ni VP Henry day ning maraot sa paghapot. Kaya kung ihahapot mo po sa imong sitwasyon, baka po makasabay ka, okay? Si Rubenas, good afternoon po sa imo. Si Gerson Toralde. Okay, sige. Sige, and sa iba pa po na nakatutok ko niya. Happy birthday manda sa gabos na nagsaselebrar kan sa indang kompleanyo ngunya na aldaw. Happy birthday sa samuyang namumuotan na parish priest dyan sa St. Dominic of Guzman Parish. Si Father Arsenio Migs Bermilio. Happy birthday po sa imo, Father Migs. Okay, and siring man sa iba pa po na nagsaselebrar kan sa indong kompleanyo ngunya na aldaw, sana magdawig paan sa indong buhay, 'di ba? Sabi ni Kuya, mag-birthday ka mo hanggang gusto nyo. Si Imelda Cortez Batalier, good afternoon man po sa imo. Okay, para sa ang tanong ninong 0938-891-5475, mag-upload po ka mo sa CP number na iyan. Ano ang yaon sa sakuyang wala? Ini po nagagamit ta pag brand out. Pag nagpapasaway ang apek, nagagamit ta ini. Minsan magabat, minsan magian. Minsan dakula, minsan saday. Pigko-konektaran ta po ini ning anong apo dyan, ning connector, 'di ba? Ano nga ni Kuya Jun tabi ang ano digdi sa cellphone number? Tama ba? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po ang nasa linya. Hello, si Jun po. Jun, okay. Tagisain ka tabi, Jun? Taga Bigaa, Legazpi. May agom? Wala po. Wala pa, single pa. Ano po ay sa imong kasimbagan sa tuyang ang tanong ninong ngunya na pagkahapon? Emergency light. Emergency light? Emergency light? Natata emergency light? Ang sa brown out. Iyo. Sige. Sure ka na sa kasimbagan mo? Sure no. Yan. Mali. Better luck next time. Thank you po sa pag-upload. Okay, sige. Saro pa sa tuyang mga parantabay. Ini po nagagamit ta pag brand out. Minsan magabat, minsan magian. Pigasal pa kanta ki connector. Ano daw ini? 0134, good afternoon. Ayun, nag-call failed. Nako. Apod po giraray. Good afternoon, ang nasa linya. Isay po ini. Good afternoon po. Ano po ang sa imong pangaran, madam? Gloria po. Gloria, anong barangay? Bitaano, Legazpi. Nako, mari na pagkahapon sa mga taga-barangay Bitaano. May agum po. Igual na po. Pira na po madaman sa imong aki? Saro lang po. Saro lang? Ano po ang sa imong trabaho? Sa tindahan lang po. Tindahan? Kamusta man po ang sa imong buhay-buhay ngunya na panahon ng pandemya? Pero okay lang. Nakaraos man. Napapaghipno man ang mga napapagdilensyahan. Okay. Ano po ang sa imong kasimbagan sa ang tanong ninong? Ano po ito? Medyo nagluyan sa imong signal? Okay. Flashlight. Flashlight, nako. Iyo man po yan to simbag yan sa tuyang first caller. Okay. Pero ang sa imong simbag ay mali. Better luck next time. Ayan. Nako, garo daing makakatama niya na pagkahapon. Si Imelda Cortez Batalier, ma'am, dyan, pabati po ng happy birthday kay Denver Batalier. Okay, happy birthday, Denver Batalier. Si Riman, si Early Giana, nakatutok. Joanna Lesiniana. Okay, ang tanong ni Nong,
Ano ini sa kuyang nasa wala na minsan sadet, minsan dakula, minsan magabat, minsan magian. Nagagamit na po pag brand out. Pag nagpapasaway ang APEC. Pigjasal pa kan tangani ni ki cord, tangani magamit ta sana. Ano daw ini? Mari na pagkahapon ang nasa linya, go ahead. Hello? Good afternoon, 134. Good afternoon, madam. Hindi ko man ang gasira. Ano po? Sabi ko, gasira. Gasira? So, tama ilaw. Kung nalagamit kita sa APEC, tigaanap ka magasira ilaw. So, gasira. Iyo. Iyo, madam. Sigurado ka na, sir, sa imong simbag? Iyo, madam. Pero, kung napasok baga, madam, generator, di siyempre, kasi, gasira. Iyo. Saro na sa ng clue tabi, sir. Ini magabat, magian, nagagamit na pag brand out. As in, ini pinagkasalpakanta ng cord. Cord or wire? So, flashlight, madam, naman, battery. Ayun. Flashlight talaga ang sa imong kasimbagan. Flashlight, madam, na ano, na pigtitang Iyo, sige. Ang sa imong kasimbagan, mali. Sorry po, better luck next time. Sigurado na kamo, day na kamong ibang simbag, mga paraan tabay. May nagsimbag na sa social media. Tama ito. 1320. Go ahead po. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Taga saan ka po, ma'am? Good po, ma'am. Taga Dapdap. Wow, ang mga taga barangay Dapdap. Good afternoon. Ano po ang sa inyong pangalan, madam? Ano, ma'am? Ano po? Easy po. Gracie. Ko, ma'am, power bank, ma'am. Gracie, ang sa imong kasimbagan is power bank. May agom ka na, Madam Gracie? Igwa na po. Pira po ang sa imong aki? Tulo. Yaon po sa imo si Mister, kuro ka iba mo permi? Kaya po. Power bank ang sa imong kasimbagan? Congratulations! Nako, nasungkit man girari ang 50 pesos na load ni Noah. 1320 Ma'am Grace, Kambarangay Dapdap. Alaton muna sa napuan sa imong load, ngunya na pagkahapon. Mabalos po, okay? So, ang satuyang, ang tanong ni Nong, nako, may mga nakasimbag sa online. Tama ka po dyan, Madam Imelda Cortez. Sir Nong, ang Nong Meat Shop, nakatutok niya na pagkahapon. Ang 50 pesos worth of load, hatod po sa indo ni Nong Meat Shop. Kung kamo po naghahanap ni mas mga bararatong produkto, mga fresh meat, makukuha to po dyan sa market site, Kapantawan, Legazpi City. Asin ang sa iyang dampa. Pwede ka mo magpaluto, mantang kamo nagpapakarwash. Pwede man ang dine-in o take out ka mga pagkakan. Diyan lang po yan makukuha. Arani sa stoplight bago mag Fatima Church, digdi po sa Imelda Roses, Tahaw Road, Legazpi City. Thank you so much, Nong Meat Shop. Okay, congratulations po, duman sa nagana. Okay, si Alma Lauta, good afternoon. Okay, si Eric Best, opo, tama ka man. Okay, so digdi na kita para sa satuyang ay na ito. Bitaminang Pampamilya. Para sa satuyang bitaminang pampamilya una na pagkahapon, if you want to be trusted, be honest. If you want to be honest, be true. If you want to be true, be yourself. Yan na po ang presentasyon kan sa tuyang programa. Nguya na pagkahapon, aldaw ni Lunes. Si Kuya ADA nakahabol. Siya po nagpabakuna. Makakaiba ta siya. Sa aga na sana, aldaw ni Martes. Salamat po sa gabos na mga nakaantabay. Ang sa tuyang mga Facebook viewers. Ang mga nakatutukman sa tuyang YouTube. DCGB Legazpi. Asin ang mga rayaw na sa indang harong. Salamat po sa indong pag-antabay.
Nakaibata sa lado teknikal si Kuya June Napoles. Sa IT, si Richard Azores Astor. Si Ringman si Adin Laad. Ini po si Jenny Matthew Balyaran Mapalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Lahara, maserbisa, tuya. Maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan. Charlton Lahara, madudulukan. Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita. Pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tong naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases, deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat.
Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Diyos maray na aldaw sa lambang Ligaspeño. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating konsihal na si Seloy Chan. Sa ngaran, kang sa muyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magreinar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na nga ni nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa Giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Seloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to, importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia.